Bismillahir Rohmanir Rohim. Mui onorár sámne muktásor tour uore torjuma Suratul Arafor 54 nombor mula onorár sámne boyan goijjílum. Ehón onorá aiyó, إن شر الدواب عند الله الذين كفروا. Ar iínoré mukammal tofsilor sáte zanibálla soódde óito gele zibá YouTube or mazé Tarjumatul Quran bil Lugatir Rohingya ibár mazé onorá iín faiban. Allah subhanahu wa ta'ala ki hoór, إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون. Jandáror bútore beci bura jandár óilde Allar hañsé, zitara kufúri goijjé tará, Allar hotá iínoré no maner, itara óilde ki beci bura januar. Ór mazé Suratul Bayyinar mazé, أولئك هم شر البرية, mokhlukator bútore sobse bura mokhluk óilde iín. Allar kitab ibár sáte zitara iman no aner, híba mozin no soler, Allaye ze torika di hí torika mozin no zar. فهم لا يؤمنون, itara iman no anibó manúic iín. الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون. Zitara, itarar bútottún ziíne tor loge wada, iín honnún iín bura, bura jandár iín. Ziínor loge tui hoóre wada goijjós. Fír itara wada hókkolore hár mortobar mazé ki gorí félar, tui félar, báñgi félar. Ar itara ki no gorér? Tokwa ektiyar no gorér, wada hínor pasdari no gorér. Iín óilde sobse bura jandár. فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون. Tui iínoré laráir mazé foódde óito gele, iínoré illan gorí mair dibere, tarár fisé ziín asé híine fura ibrot hásil gorar moto illan gorí mair de tui. لعلهم يذكرون, take nosíyotor mazé aái táke moton tará. Ó ma, Allar hotá no maille illan gorí mair háa forer. وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين. Zodi se tui koumottún héyanot goríba yián zodi se wada goijjós, hítara héyanot gorí félaibo yián zodi se dorot dóito gele, tuiyó hítarattú boraborittú borabor ki héyanot gorí de. Kiyá Allah subhanahu wa ta'ala héyanot goríyaré Allaye fosón no goré. ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون. Kafer ókkole guman no gorók, itara añár age bóri zai faribó, eén mone no gorók tará. Itara Allaré honó etebare ajes banai faitto no itara. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوف إليكم وأنتم لا تظلمون. Itaralla bili ziddúr faro hiddúr kuwwot ki goró? Toiyar lo. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم. Tui itaralla bili ki? Toiyari lo. Ziddúr faro hiddúr kuwwotor toiyari lo. Tóile ki? Hátiyar, hátiyaror kuwwot joma goron, yián Allar hukum. Utara ziddúr hiddúr kuwwot joma goró tui. ومن رباط الخيل. Ar dase ki? Gursuwari. Hí zomanar mazé asíl, tolwar asíl re. Í zomana inor mazé mizail óite loi, yó óite loi. Utara hátiyar loi aiccé, utarar asé doñr doñr bum ókkol mare, tuñí diyar dare asé, ere ki? Danda loi gele, ya loi gele kissú no óibo hín. Ín Allar hukumor ibar hélaf bilkul. Allaré no manó de tuñí. Tuáñttú ki gora foribó? Tuáñra kuwwotor uore ziddúr faro hiddúr toiyari lo. Ar gúñra duñrani, gúñrsowari ókkol híinoré tui ki gor, toiyari lo. Ehón gari, tarfore ki pelen wagaira. ترهبون به عدو الله وعدوكم. Ziínor zoriya Allar ducmon ókkolore dor lagaibolla. Ar tuáñrar ducmon ókkolore. وآخرين من دونهم. Yar bare aró horukkún ducmon ókkol asé. لا تعلمونهم, ziínore tuáñra no zano, munafek ókkol. Ziíne gale hoóre mane. Lekin tará ham kozoye ekkáne no mane, bolke kafer ókkolor sát de. Ei iín óilde. Ar dusra ziín yar elawa asé, ziínore tuáñra no zano, soya nobiye fura no zane. Honikka sahaba ókkol no zine, hílla manúic. الله يعلمهم, Allah híinore sine de. híine dóra moton. Híllan gorí tuáñra ki goró, kuwot joma goró. وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوف إليكم. Tuáñra ze honó kissú Allar rastar maze tuáñra hórca goríba, Allaye tuáñra fura fura dibo, وأنتم لا تظلمون, tuáñrare honó zulum gorá zaito no. وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم. Zodi se sulalla buli zúker de óite óile, ita sular torof aiyér de óite óile, kafer ókkol iíne, tuñí híballa tuñí zúko, tuñí sula goró. Tuñí Allar fore, tuñí no goijjó, tuñí sular torof tuñí no dekáiyo, hítara sulalla zúker de óite óile, sula goríballa aiyér de óite óile, tuñí zúko, tuñí Allar fore tawakkul goró. Híba óilde beci fúnoiya, beci zanoiya. وإن يريدوا أن يخدعوك, zodi hítara saá de óite óile tuáñre dúka dibálla, فإن حسبك الله, tolla buli Allaye kafi. Dúka di no faribó tará. هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين. Híbaye tuáñre, híbar modot loi, mumin ókkolor modot loi tuáñre ki goijjé? Modot goijjé híbaye. وألف بين قلوبهم. Allaye tarár kolob, ze uggúa tará Mokkawala, ziín de asé en fasadátor maze fori asíl, híinor kolobor dormiyan milai diyé Allaye. Allaye milai diyé. لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم. Zodi se tui zominor maze zeto kissú asé beggúnore hórca goitté yó, tarár kolobor dormiyan tui milai di no faitte. Tui Muhammador milai di no faitte tui. Allaye milai diyé kitab ibár zoriya tarár bútore bái bái banai diyé Allaye. Aijja kitab ibá duniyattú giyé goi onora só, añárar bútore koto dilam forik. Beggún musolman, ek jamator manúic, koto dilam firka. Lekin ki, zibár zoriya añár bútottún kosora ókkol dur ói zaibo goi, kitab híba aññí no loi. Híba diyé to kosora saf no gorí, honnún munafek, honnún cirik, honnún kufor, iín roi beggún zaintam, añára beggún bái bái boni zaitam boi. Aijja añára híba loi no boni, bolke itar ekkán kanun, itar ekkán kanun, itar ekkán kanun, foittó kanun alak alak dizain. Tará ite no maille utare kafer hoó, ite no maille ute kafer hoó. Ó báiyain ókkol. Tó Allaye ki hoór? لو أنفقت, nobire fura hoódde, لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم. Zodi se tui zominor maze zeto kissú asé beggún hórca goitte, tui hítarár kolobor dormiyanor maze tui milai di no faitte. ولكن الله ألف بينهم. Lekin Allaye ki hítarár kolobor dormiyanor maze milai diyé híba honna? Denne onora, واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. Kitab ibá loi, فأصبحتم بنعمته إخوانا. E Kuran ibár zoriya ki boni giyé goi, itará bái bái boni giyé. Ibá bái bái banai diyé. Báiyain ókkol, aijja yó añárattún, añára koumor bútore ettefak saidde óite óile, onora Kuran ibáre koumor sámne Allaye ziddúr hoó iddúr mano, onora mazahabi zodi tafasiror maze gele, onora zinni híbar mili no fariba. Í mazahabi tafsir íine duniyar maze ki gorí félaiye? Fasad, fitna beggún dali giyé. إنه عزيز حكيم. Híba óilde ki beci zobordos hikmot wala. يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. Ó nobi, tolla buli Allaye kafi. Ar tor zitara mu'minin ókkol etteba gorer, íinolla yó Allaye kafi. Zodi se añára mu'min bointam, háma añáralla modot aito, aijja só onora. Modot no aiyér, mana to añára mu'min no, añárar bútore ki gora foribo? Hámaha íinore hámaha saá foribo, añára mani de híba ki Allar diyé, noóile Allaye modot kiyá no gore añárare? Aijja eto bosór así firar maze kiyá raikké? Mok horukkún. Híinor fira kiyá añárare engori der? Íine engori fira kiyá di farer? يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200 وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. Ó nobi, tui mu'min ókkolore hoóre tui uska, ketalor fore tui dawot de, ketal goríballa uska, ínore juc dal. Zodi se tuáñrar bútottún zodi se 20 zon zodi se sobor gorí uddá óito gele 200 zonor foti galeb óit fariba. Zodi se tuáñrar bútottún 100 zon uddá óito gele 1000or fottún ki óit fariba? Kafer 1000or fottún galeb óit fariba. Kiyólla? Iín hoóre بأنهم قوم لا يفقهون. Iín illan koum de ziíne kissú no buzé. Hétolla gura ki hoiye Allah subhanahu wa taala, 20 zon óile 200 zonor foti galeb óit fariba. Ekzone 10 zonor mukabela. Híllan gorí foila zomanar maze forottí ziyadde Allaye ki hoór? الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200 وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله والله مع الصابرين. Ehón Allaye hoór tuáñrálla, tuáñrár torofóttun takfif gorí di félaiyé. Foila ezzonor mukabela 10 zon loi accíl. Ehón forottí aiyédde Allah subhanahu wa taala tuáñráttun takfif gorí di félaiyé, hálka gorí di félaiyé. Ar tuáñrár bútore komzuri hán zanit faijjé Allaye. Zodi se tuáñrár bútottun 100 zon sobor gorí uddé óile 200 zonor fottí galeb óito, ezzonor dui zonor mukabela. وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله. Tuáñrár bútottun 1000 uddé óito gele Allar hókum loi 2000 fottí ki óit faribá? Galeb óit faribá. Allah óile ki sobor goríya fúañti. Báiyain ókkol, iín óile ki manúic, tar bade hátiyar zibá toiyari loibálla hoiyé, tarár moton añáráttu ki lowa foribó? Hátiyar toiyari lowa foribó. Tarfore Allah subhanahu wa taala ki formá? ما كان للنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض. Nobilla bóli jaiz nái híballa koidi ókkol tákon, asra ókkol tákon, yahá tok ki zominor maze zetókkon bola kúnrezi no goré, híinore kotol no goré, hétókkon bola koidi tái no faribó. Zettór maze Gozwaye Bodoror maze koidi ókkol horukkún kafer ókkole dóri félaiyé, híinor bútore tarár mocuwara óile kissú honódde kissú tiañ foicá loi di félo, ar horukkún edde híinore kotol gorí félo. Allar ki, Allar monca ki, Allaye hoódde nobilla honó koidi tái no faribó. Yahá tok ki híinore dóro gorí kotol goró. Kiyá foila ibá dóro gorí sobok diya foribó taráre. تريدون عرض الدنيا, ki tuáñra duniyar samanore soódde, kissú fidiya loibálla soódde. والله يريد الآخرة, Allaye saádde ahératore. والله عزيز حكيم, Allah óile zobordos hékmot wala. لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم. Zodi se Allar torofóttun uggúa kitab sobokot no óito, Allaye gonimotor mal hái faribó, yián zodi se hotá no hoito, zurur bi zurur tuáñra ziyán loiyó, yiánor maze tuáñrare azab foóñsito, dóñr azab foóñsito. Lekin Allaye ekkán age hotá hoi félaiyé, واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه bóli, yiánor zoriya ki Allaye tuáñrare azab no dedde. فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا. Tuáñra ehón zon tiañ loiyó, fidiya loiyó, iín óile halal tuáñra, iín óile bála, iín óile tuáñra hó. واتقوا الله, Allar tokwa ektiyar, Allar hotáre mano. إن الله غفور رحيم. Allah óile beci maf goríya, beci ador goríya. يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم. Ó nobi, tui hóre hoói de, tuáñrar átor maze ziín koidi ókkol asé, asra ókkol asé, baní félaiyó, iínoré hoói de. Zodi se Allaye tuáñrar kolbor bútore bálai asé de yián zainle, Allaye tuáñrattún ziín luwa giyé, tuáñrattú zi fidiya ókkol loiyé, yíattú ibáre dobol Allaye ki tuáñrare bálai ókkol tuáñrare dibó. Ar tuáñrar gunáre maf gorí dibó. Bálai zanedde óito gele. Tuáñrattú mosolan, zerókkun tiañ loiyé, híinor mukabelar maze Allaye yíattú ibáre bálai dibó, ar tuáñrare maf ó gorí dibó. Allah óile beci maf goríya, beci ador goríya. وإن يريدوا خيانتك, ítara hoódde, "Ó Allah, añára iman aníbolla saáilam, añáráre ente hoiyé de ziín hotá hoór yiánor maze loi félaiyé, ziínottú loi félaiyé, yíattú ibáre bála dibó. Zodi se tuáñre héyanot goríbolla saádde óito gele, فقد خانوا الله من قبل, yar agottú yó tará héyanot goijjé, فأمكن منهم, tará ki ziínolla wada goijjé, wada hátore tuli diyé, aijja tará dóribolla tuáñre ki diyé? Tamkin diyé Allah subhanahu wa taala. والله عليم حكيم. Allah óile ki beci zane, beci hékmot wala. إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير. Hámaha zítara iman ainné, aró Allaye híjorot goríbolla hoiyé moto Modinar maze, Modina de ekkán dec diyé, Mokkattú tará bála motabek Allar ebadot gorí no fare, zulum setom goré, yiánor zoriya tará Modinar maze híjorot goríbolla hoiyé, tará híjorot gorí félaiyé. وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله. Aró nizor mal adde jan loi Allar rastar maze jihad goijjé. Iín horókkun Makkawala. والذين آووا ونصروا, ar zitara thíkana diyé, Modina mazé giyé moton, utara zaga diyé. ونصروا, aró modot goijjé. أولئك بعضهم أولياء بعض. Allaye tará baázore baázor woli banai di félaiyé, dustó banai di, halas, tuáñra tuáñra dustó. والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا. So, ar zitara iman ainné, hijrot no goré, Makkare sári edde no zagói. Ó báiyain ókkol, onora iín kéyal goijjó bála gorí. Kiyá? Aijja decór mazé ze munafek ókkol onora hoói hoói, ziínore marór, maijjó, iín beggún onora ki kufúri goródde Allar. Itaralla zaga toiyar no goró. Itara decór mazé nizor janore basabálla buli, tará zibá ki asé, hókumot asé, yáto zitara ki asé, iínot taráttu zemon hon gorí koumore basa foré. Hí etebare tará lagai di, tuáñra ze uggúa Bangladecóttu ziyóde fosad goríbolla só, iínore lagai diya foredde. Hí etebare lagai dedde. Itara honódin ki no? Itara munafek no iín. Iín jasus no iín. Iíne nizor koumore basabálla tará hítta goredde. Tuáñra ki goijjó só, decóre ki gorí félaiyó? Aijja iín lagai no diyadde, tuáñrar taawunor zoriya aijja gura dec thíka fana ói giyói. Amma tarálla zaga toiyar goijjó óito gele, zaga toiyar goríbare hí zagar mazé híinore basibálla zaga diyé, tará híyottar mazé ki gorí faitto? Tuáñra taawun gorí faitto de. Aijja híinore zaga ódor hí decót tábare tuáñra mari edde zai aiba. Híinore basibálla buli taráttu ki hókumotore sáñt diya foré, yá diya foré. Amma no zadde óito gele házaro gura gór thíka beggún ki gorí zalai di félaiyé, fara zalai di félaiyé. Ó báiyain ókkol, erér mazé só Allah subhanahu wa taala ki hoór, itaralla Modinat de ekkán ekkán zaga toiyar goijjé re, híyanor mazé hijrot no goré re manúic híinore ki goijjé hoó ya? ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا. Iín loi honó dustigiri nái. Dustigiri beggún bái óiliyo, bái óiliyo, baf óiliyo, foin óiliyo, dustigiri sáf gorí hári di félaiyé, yahá tak ke hijrot goré foijjonto. وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر. Zodi se no, tará Makkar ói giyé goi, masalan, Modinar mazé zai no za. Ehón tuáñrattú modot magedde ar horókkune kafere zettót mazé setar, marer, í surotor mazé tuáñra mumin zi Modinawala asó, masalan, dec faiyó, híinottú tuáñrattú modot maigge. Tuáñrattú hámaha itarare ki gorá foribó? Modot gorá foribó. إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق. Mogor illa uggúa koum, ziíne tuáñra adde hítarar dormiyan mazé misak asé, wada hát asé. Héen odde óite óile wada hátar pasdari goijjé, híinor fore ki gorí no faribá? Tuáñra híinore modot gorí no faribá. Masalan, ze manúiccúnor logot tuáñrattú ki gorá zalar, híine tuáñrar logot wada hát asé óite gele, híinor fore ki gorí no faribá? Tuáñra modot gorí no faribá. Héttor mazé muminore, í ziín Makkar ói giyé híinor fore modot gorí no faribá. والله بما تعملون بصير. Allah óilde ki tuáñra ziín amol goró, iínor saái asé beggúnore. والذين كفروا بعضهم أولياء بعض. Zitara kufuri goijjé, itarar baáz baázor woli. إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. Zodi se tuáñra dinor mutaallik tuáñrattú modot maiggé, modot no do. Eén odde óito gele, híyottor mazé ki óibo? Zominor mazé fitna bari dibo goi. Ze tará abar mumin ókkolore ekka ki maribo dere here. Híyanolla buli. وفساد كبير, dhoóñr ekkán fasad ói dibo duniyar mazé honó ciz. Tuñí zeén niki, ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا. Mosjid, honó mosjid tái no faribo. Honó Yuhudir ebadot hána, Nasarar ebadot, honó ekkán baki no tákibo. Duniyar mazé fasad ói dibo goi, fasad am ói dibo goi. Í fasad ibáre hótom goríballa jihador de ekkán ciz di dibo. Tarfore, والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا. Zitara ki iman ainné, aró hijrot goijjé, aró Allar rastar mazé jihad goijjé, aró zitara thíkana diyé, Modinabaci ókkol, aró híine nusrot goijjé, itara óilde asól hákiki mumin óilde itara. لهم مغفرة, honikka nam no aiyé, lekin ere bout ahadis ókkol faiba, 10 sahabi horé nam horé, ziínore jonnotor, iín beggún misá. Honikka Allah subhanahu nam dóri de honikkare jonnotor bacana no de. Lekin sifat dile, í sifat modin óile manúic híine dikká ya. Sifat loi bas. Iín óilde ki, híinor zoriya ki ói dibo onora só, ziín 10 sahabi beggún Mokkawala, Modinar mazé zitara horé Allah híinore yó hók mumin horé. Híinolla buli mogfirot horé, híinolla buli ya horé, lekin híinore honó nam nái. Bái, iín ókkol, iín óilde ki Allar no. Ziínor mazé tuñí ki faiba? Aib ókkol házaro faiba tuñí. Í maincór hotá, maincé baniyé de nobir nam mazé. لهم مغفرة ورزق كريم. Híinolla buli ki? Allaye maf gorí dibo, Allaye bicí bála rizík dibo. Zenni, إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا. Iín óilde hók mumin hoiyé de iín iín. Zítara ki iman ainte hoiyé iman ainné, hijrot goitté hoiyé hijrot goijjé, tarfore ki jihad goitté hoiyé jihad goijjé. Ar zítara ki thíkana diyé, ar asé ki nusrot goijjé. Iín óilde Allaye hoódde, iín óilde hók mumin de. Ziyóttu ziyán hoiyé mainné. والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم. Ar zítara ki, zítara hore iman ainné, iman ananor baade, من بعد وهاجروا, tarfore ki goijjé? Hijrot, foila hijrot no goré de, tarfore aidde hijrot goijjé, وجاهدوا معكم, tuáñrar fati jihad, foila hijrot no gorí decót roi giyé goi, híinore dusti ali hári di féille. Ehón foroborti ziyadde tará ki goijjé? Iman ananor baade hijrot goijjé, tuáñrar fati jihad goijjé roito gele manúic iín tuáñrar bútottún. وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله. Ulul arham zibá asé, rehemi zibá ricta gán asé, karibi rictadar zibá asé, ibá óilde baaz baázottí bara aula bicí Allar kitabor mazé iínottí bara. Ziín Allaye hijrot adde nusrotor zoriya zi manúic ókkolore dustó banai di iínottí bara. Iín Allar kitabor mazé leká asé, Suratul Ahzabor mazé aibó. إن الله بكل شيء عليم, Allah óilde ki hár cizore zane. Amma i zi manúic iín iman anibáre foila hijrot no goré, foroborti ziyadde hijrot gorédde, jihad gorédde, í manúic iínor etteba gorón ki nái? Jaiz nái. Allaye ziínor etteba goillé tuáñre jonnot dibo buli wada gorédde, والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان hoiyé, رضي الله عنهم ورضوا عنه. Híin honnún? Ziín sabiqun al awwalun asé, age age boriyar di giyé goi. Hijrot adde nusrotor mazé. Hijrot goitté hoiyé moto hijrot goijjé, nusrot goitté hoiyé moto nusrot goijjé. Amma ítara fissúa roi giyé. Híinore etteba goijjé re balair mazé. Tará balai ziín goijjé híinor mazé etteba goijjé roito gele Allah subhanahu wa taala tarare ki goijjé re? Híinolla buli Allah razi, Allah ye tarattí razi, hítara ye Allattí razi. Taralla buli jonnot Allah subhanahu wa taala toiyar gorí rakí di. Tóile i manúic iínor etteba nái. Uno ki? Ziín nusrot adde hijrot adde age bori giyé goi, foila foila hoiyé moto goijjé, híinor ki asé re? Etteba asé re. Allah subhanahu wa taala i ayat iínore añára buzí adde, iín mozin amol gorí adde, Allaye ziín ki der wada ókkol der, iínore hásil goríballa añára beggúnore toufik dók. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.